السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأمة وعلى آله وصحبه ذوي الكرام إلى آخر الزمان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah ka geujok lom keupada tanyoe keuseuhatan badan geutanyoe, sehingga geutanyoe malam nyoe ka lheueh geutanyoe seumbahyang taraweh malam nyang keudua. Alhamdulillah, sigoe teuk Allah ka geujok teunaga geutanyoe untuk taat keupada Gobnyan. Rahmat dan sejahtera kepada junjungan alam, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, dalam kesempatan nyoe, marilah deungoe saboh hadis Rasulullah, "Man shoma yauman min Ramadan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhara. Fa idza tamma Ramadanu la yuktabu alaihi dzambun ilal haulil akhar. Fa in mata qabla Ramadani akhara, jaa yaumal qiyamah wa laisa alaihi dzambun minas saghairil muta'alliqati bihaqqillahi ta'ala." Ya, oleh Nabi kheun bak saboh hadis, barang sigasoe ka jipuasa siuroe buleuen Ramadhan. Nah, geutanyoe ka siuroe ka. Ghufira, geupeuamphon oleh Allah keu gobnyan barang nyang ka dahulu nibak desya gobnyan dan barang nyang teutakhé. Jadi, gohlom takeureuja desya, ka awai geupeuamphon lé Allah. Nyan ngon siuroe. Fa idza tamma Ramadanu, maka apabila ka sampoereuna Ramadhan sibuleuen, nah, bék siuroe mantong, nah, ka sampoereuna Ramadhan sibuleuen, geutanyoe ka tapuasa sibuleuen, la yuktabu alaihi dzambun ilal haulil akhar. Hana geucatet keu gobnyan oleh Allah ataupun oleh malaikat kiraman katibin desya-desya gobnyan hingga trok thon ukeue. Ya, ka sampoereuna Ramadhan tapuasa geutanyoe, hana geutuléh desya-desya geutanyoe hingga trok thon ukeue. Fa in mata, maka jika meuninggai gobnyan sebelum trok Ramadhan laén. Hana teumeung trok Ramadhan laén, ka meuninggai. Ka Allahummaghfir lahu gobnyan. Jaa, gobnyan watée geubangkét singoh bak uroe kiamat, wa laisa alaihi dzambun, hana lé desya daripada gobnyan, tapi desya nyang ubit-ubit, nyang sangkot deungon hak Allah. Ya, desya nyan geupeuamphon. Desya nyang ubit-ubit, nyang sangkot deungon hak Allah. Kalau sangkot deungon hak manusia ataupun aneuëk Adam, mesti menghadapi langsung. Ha, jak lakée meuáh langsung. Ha, meunyoe menyangkut deungon harta gobnyan, meunyoe han geutem peuhaleue peumeuáh, bayeue ata gob. Ha, tapi nyang peuamphon bunoe, desya ubit-ubit nyang menyangkut deungon Allah Taala. Ha, nyoe dum takalon dalam keulebihan buleuen Ramadhan. Maka kareuna nyoe kheueh na bak saboh hadis, "Idza halla hilalu Ramadan," apabila ka trok malam phon Ramadan. Ha, ka jiteubiet buleuen malam phon Ramadan. Sahal arsyu, rupanya dideumpék oleh arasy. Wal kursiyu, dan oleh kursi. Wal malaikatu, dan oleh malaikat-malaikat. Wa ma dunahum, dan nyang laén-laén lom, peue nyang jiteumpik lé awaknyan. Yaquluna, geuucab oleh awaknyan mandum, aras-aras, kursi-kursi, malaikat-malaikat, bandum geukheun peue geukheun, "Tuba li ummati Muhammadin bima indallahi minal karamah." Bahagia that-that peugah. Ha, bagi umat Muhammad deungon meuteumé oleh-oleh keumuliaan-keumuliaan bak Allah. Teumasok keumuliaan nyang paleng gab nyoe, geupeuamphon desya. Kareuna peuamphon desya nyoe salah saboh untuk jalan tamong syeuruga. Apabila desya han peuamphon, batat le that ibadat geutanyoe, syeuruga han meutamong-tamong ilée. Maka jih deungon trok Ramadhan, rupanya oleh aras, kursi, malaikat-malaikat geukheun, "Bahagia that umat Muhammad deungon oleh-oleh nyang meuteumé keumuliaan bak Allah Taala." Wastaghfarat, lalu dilakée amphon, lahum, bagi mereka umat-umat Muhammad, syamsu, mata uroe lakée amphon, wal qamar, buleuen dilakée amphon, wal kawakib, bintang-bintang dilakée amphon, wat tuyur fil hawa, cicém-cicém nyang diteubang lam udara dilakée amphon, was samaki fil ma, eungkot-eungkot lam laôt, wa kullu dzi rihin alal wajhil ard, tieb-tieb barang nyang meujawang ateueh peurmukaan bumoe. Dilakée amphon keupada umat Muhammad bunoe deungon trok buleuen Ramadhan. Keucuali hana dilakée amphon keu syaitan alaihi laknatillah. Nyan hana dilakée amphon. Ha, kareuna nyan ka trok bak Allah jih maté kafé. Ya, tapi bandum nyang eungkot-eungkot nyan, buleuen, mata uroe, bintang, ilakée amphon keu umat Muhammad ngon trok buleuen Ramadhan. Maka kareuna nyoe keuh, ya, dalam keuleubehan taraweh tanyoe, malam phon sebagaimana ka tateupeue malam baroe, nyan teubiet geutanyoe nibak desya, lagée geutanyoe ban lahé bak mak. Keumudian malam nyang keudua, malam nyoe geupeuamphon desya geutanyoe. Ya, teukeudi na desya lom dari malam baroe keu malam nyoe, geupeuamphon desya lom lé Allah, dan keu mak dan keu ayah geutanyoe, kalaulah ureuëng mukmin. Keumudian malam singoh. Malam singoh geukheun lé malaikat yub aras. Ya, teumasok malaikat nyang geulakée amphon keu geutanyoe bunoe, nyang geukheun bahagia that keu umat Muhammad. Ya, oleh malaikat nyang yub aras, geukheun lé malaikat nyan, "Ista'nifil amal." Ya, nyoe ka jeuet meukeubit keu malaikat yub aras, ya, bagi geutanyoe umat Muhammad untuk beuramal. Ha, ka jeuet meukeubit. Ha, pakon ka jeuet meukeubit? Ha, kareuna gata-gata nyoe bandum ka geupeuamphon desya oleh Allah Taala. Ha, ngon malam phon, ngon malam nyang keudua, peuamphon desya. Ka jeuet ikat pinggang tanyoe untuk meukeubit-keubit ibadat. Seulaén jilakée amphon lé bunoe, malaikat, aras, kursi, bintang-bintang, eungkot-eungkot nyang na lam laôt, cicém-cicém lam na lam udara. Bandum jilakée amphon keu umat Muhammad deungon trok buleuen Ramadhan. Ha, kareuna nyoe keuh, ha, geupeugah, ha, oleh syeuruga nyang cinta that syeuruga keu peuet boh rombongan. Ya, peuet boh rombongan syeuruga paleng rindu. Nyang peurtama, talil Quran. Ureuëng tem baca Quran. Maka kareuna nyoe keuh buleuen Ramadhan, baca Quran geutanyoe, ya, beu ék tamat. Ha, tiga bak buleuen Ramadhan nyoe, ada han ék watée laén. Ha, nyan syeuruga jih preh-preh jih. Ureuëng nyang tem baca Quran. Nyang keudua, wa hafizul lisan, ureuëng nyang tem jaga lidah. Leubeh-leubeh bak buleuen Ramadhan. Bék meuupat, bék meutulet, ha, bék taki-taki gob, bék na sumpah-sumpah, ha, nyang ghurur, ha, sumpah-sumpah nyang salah. Tatem sumpah lé tanyoe, nyoe peulihara lidah tanyoe bak buleuen Ramadhan, nyan ureuëng dipreh-preh lé syeuruga. Keumudian, wa mut'imul ji'an, Ureuëng tem bri makanan keu ureuëng deuk. Keumudian nyang keulhèe, nyang keupeuet, "Washaimina fi syahri Ramadan." Ha, ureuëng nyang tem puasa buleuen Ramadan, ka dipreh-preh syeuruga jih untuk tamong lam syeuruga. Maka kareuna nyoe kheueh, ha, deungon trok lé Ramadan geutanyoe, le that geutanyoe. Ha, nikmat-nikmat nyang geubri uleh Allah nyang luar biasa. Hana payah talakée amphon keudroe, benda-benda laén, makhluk-makhluk laén ilakée amphon geutanyoe. Ha, nyoe teumasok kheun dalam keuleubihan buleuen Ramadan. Jadi, keuleubihan tarawih teungoh malam teungoh, ha, geukheun lé malaikat, ka jeuet meukeubit keu malaikat. Ha, untuk gata beuramal, Allah ka geupeuamphon desya-desya gata mandum. Maka deungon ka geupeuamphon desya, geutanyoe meuri mangat bak ibadat. Mangat. Ha, keucuali le that tapajoh makanan. Ha, nyoe mungken gon. Ha, mungken treb tapuasa, mungken brat bak tarawih. Usah le tapajoh makanan. Tapi bila na tauseuha makanan bék le, asli ata haleue, sabab desya ka geupeuamphon lé Allah, phui tuboh tanyoe. Ya, untuk lam ibadat. Kemudian seudeukah ikhlas teungoh malam baroe, ha, berjumlah 2.478.000. Ha, 2.478.000. Ha, nyoe seudeukah tanyoe malam phon. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.